Noj qab nyob zoo na ib tsoom kwv tij Hmoob Thoj. Hnub no yog hnub 29, peb tau los mus ua ib thaj neeb yog thaj thib ob lawm. Hnub no yog ib tug txiv neeb lawm xwb. Nag hmo yog ob tug txiv neeb na, tab sis hnub no yog ib tug lawm xwb mas hnub no yog thaj thib lawm xwb. Mas kuv yuav muab thaij li no rau peb sawv daws saib los yog nej cov nyob toj vaj toj tsev sawv daws saib na. Nej yog cov tsis tuaj, mas kuv yuav muab thaij li no tso rau nej sawv daws saib hais tias hnub no peb cov kwv tij ua neeb sau sub los yog ua ib me thaj neeb kho peb cov kwv tij mas yog thaj no yog thaj thib sub. Mas nej nyob tom vaj tom tsev los nej sawv daws nrog peb cai peb cim thiab hnub no kuv yuav muab thaij li no tso los rau nej sawv daws saib na. Es nej sawv daws nthe tej me tub me nyuam sawv daws txhob mus ua dog ua dig, txhob mus ua hauj lwm ua dog ua dig. Sawv daws caij tej tsheb mus ua hav qav ua num hauv liaj hauv teb los sawv daws xyuam xim thiab na. No yog 9 tshooj rooj. Lub hauv qab mas yog lub thib ib na, lub siab siab loj loj no yog lub siab siab, tab sis mas muaj xya lub yog nyob rau lub nrab, xya lub me me lawm. Yim lub los, yim lub me me nyob rau lub nrab lawm na. Mas peb cov kwv tij sawv daws Hmoob Thoj na, tus nyob deb nyob ze los nej tsis tuaj los nej twb muaj nyiaj txiag, nej muab me xyab me ntawv tuaj lawm, muab me kev sib pab tuaj lawm. Nej nyob tom vaj tom tsev kuv yuav muab thaij li no los rau nej saib na, hais tias hnub no peb kwv tij ua ib thaj neeb los mus kho tag nrho peb cov kwv tij Hmoob Thoj. Mas peb ua loj ua me los yuav tham pub rau nej sawv daws paub, yuav tham qhia rau nej sawv daws kom hnov tib si hais tias peb ua li cas. Yog li no, hnub no kuv thiaj li yuav los thaij ib thaj neeb los yog kuv yuav los thaij peb kev ua neeb sau sub hnub no coj los tso tawm rau Facebook rau los yog YouTube rau peb sawv daws, los yog rau nej sawv daws cov nyob tom vaj tom tsev uas nej ho tsis tuaj. Es nej sawv daws saib, sawv daws nrog peb saib na hais tias hnub no peb txiv yawg txiv vaj los laus lawm, los yog peb ib tug txiv coj sub, ib tug txiv coj tag nrho peb cov kwv tij, yog peb ib tug hauv kwv hauv tij, nws muaj lub siab loj lub siab dav, hlub tshua txog peb cov kwv tij. Tag nrho peb ib cov kwv tij pes pua pua yim xwb thiaj li tau los mus koom thiab los mus sib ntsib nyob rau yawg thiab pog nkawd lub tsev qhov no. Peb cov kwv tij yuav tsis pub hais tias ib leeg twg, los yog hais tias nyias nyob nyias ib qho, yuav tsis pub tias peb sawv daws nyias ua nyias tus coj na. Peb yuav mloog peb cov kwv tij cia ib tug ua tus coj xwb. Peb sawv daws yog xyoob ib tsob, yog ntoo ib txoog. Mas hnub no kuv yuav los mus thaij duab rau peb saib na, los yog hais tias ib me pliag nqis neeb xwb tej zaum peb yuav muaj kev sib tham hais txog peb cov kwv tij. Tam sim no tus txiv neeb tau nqis saud los tau lub rooj thib ob los yog rooj thib ib hauv qab no lawm, lub rooj thib, lub zaum saud yog lub thib cuaj, tau nqis xya qib los rau hauv no yog lub rooj thib ib hauv no lawm na. Muaj xya lub me me, yog xya lub yog lub me nyob rau khoom lub nrab peb ua tus qauv rau lawm, mas yog cuaj tshooj rooj mas nqis cuaj tshooj rov qab los txog no lawm. Mas hnub no peb yuav mus ua thaj neeb thib sub no nqis los txog, peb yuav muaj kev sib tham txog peb cov kwv tij. Peb yawg los laus laus lawm, hnub no tus coj dab coj qhua, peb yawg yuav tso rau leej twg los peb yawg los tham tias cia leej twg yog tus coj no leej twg ua tus coj. Ho leej twg ho hais tias tsis pub leej twg ua tus coj, yuav muab coj los xaiv rau peb cov kwv cov tij sawv daws no los nyob ntawm peb yawg. Tab sis mas peb sawv daws yog xyoob ib tsob ntoo ib txoog, tej zaum yuav tsis pub sawv daws nyias ua nyias txiv tuam khiav, nyias ua nyias txiv, nyias ua nyias tus coj na. Peb yuav tso cai hnub no yuav nteej tab ces yuav xaiv tus coj nyob rau peb pab pawg kwv tij. Leej twg yog tus los mus coj kab tshoob kev kos los yuav muab li ib ob tug los mus nres li kab tshoob kev kos. Kaj plaub kev ntug, leej twg thiab leej twg ib tug ob tug Yog twg yuav mus nres txog kab plaub kev ntug los peb yuav muab li ntawm ib ob tug xwb. Leej twg ho los mus coj txog ntawm kab mob kev tuag los yog ib siab ob qig kab dab kev qhua peb cov kwv tij, peb yuav muab li ntawm ib tug ob tug coj los mus tswj hwm rau ntawm peb kab dab kev qhua los yog ib siab ob qig na. Ho hais txog ntawm peb cuab kwv tij Xyooj ib tsob ntoo ib txoog, leej twg yog tus coj dab coj qhua, coj nyuj dab, ob npua tais, los yog kev coj peb poj koob yawm txwv ib phaj ib phaj ib tiv ib tiv li tiag, peb tsuas pub rau ib leeg xwb. Hnub no peb sawv daws yuav soj qab mloog txuas ntxim mus ntxiv ib me pliag nqis neeb, yuav mus tham txog tias hnub no tus coj dab coj qhua, kab dab kev qhua nyuj dab npua tais, yuav peb yog tso rau leej twg tus coj no los sawv daws soj qab mloog txuas mus ntxiv. Ib me pliag tom ntej no kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib. Es sawv daws kwv tij sawv daws nej nyob tau vaj tau tsev, nej ho nrog peb saib los yog nrog peb koom peb rooj neeb hnub no thiab na. Nej xyuam xim hais tej me tub me nyuam tej me kwv sawv daws ob mus tsis pub yuav mus ua liaj ua teb, tsis pub yuav mus ua tam ua nees lawm. Hnub no nyob hauv vaj hauv tsev, txawm sawv daws ho caij tej tsheb loj tsheb me mus los li cas no los sawv daws yuav tau xyuam xim, ob tsav mus los yuav tau kom sawv daws maj mam thiaj li muaj kev cob phuj nyob rau ntawm peb cuab xeem kwv tij. Es sawv daws los saib peb ua neeb li no xwb. Ib me pliag no kuv yuav coj peb sawv daws los mus mloog txog ntawm peb tus coj ho yog leej twg, tus coj dab coj qhua ho yog leej twg, coj kab tshoob kev kos ho yog leej twg, tus coj kam plaub kev ntug ho yog leej twg, tus coj kev mob kev nkeeg ib siab ob qig ho yog leej twg. Sawv daws soj qab mloog los mus saib rau ib pliag peb nqis neeb, kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib na ib tsoom kwv tij hmov tshua sawv daws.